Salut les gars, du coup petite vidéo sur une IA qui permet de mettre le son que vous avez fait en vidéo. Donc pardon, si vous faites une vidéo et que vous êtes dans un métro et dans un train, vous mettez votre rush de vidéo dedans et il va vous faire le son du train dans lequel on entendrait si on était dans le train. Si c'est carrément un océan et qu'il y a des bateaux, comme là je vais vous montrer, et ben il vous fera le bruit des océans, le bruit des explosions, les bruits de ce que vous voulez. Donc on va l'installer ça ensemble. Donc du coup, Pinocchio, comme d'habitude, dans Google, Pinocchio avec un K, vous cliquez sur télécharger, ça va vous scroller directement. Vous le téléchargez et vous l'installez comme n'importe quel autre logiciel. Et après, vous aurez une page noire ici. Là, vous irez ici. Vous taperez MM Audio. Oups. Voilà. Il est ici. Vous cliquez dessus. Le download. L'installer comme d'habitude. Vous le retrouverez ici. Et là, on le lance et on voit ensemble ce qu'on est capable de faire avec cette petite bête. Donc du coup, on arrive sur ce genre d'interface. Ici, donc on peut mettre une image. Donc soit vous faites un glisser-déposer de la vidéo, soit vous faites télécharger directement et vous avez une fenêtre qui s'ouvre de type dossier comme d'habitude. Ici, pareil. Si vous voulez filmer directement votre tronche, c'est ici. Je vous ferai voir les deux autres aussi qu'il y a ici qui sont expérimentales. Là, vous mettez le prompt positif que vous voulez. Là, en l'occurrence, c'était pour faire le bruit du vent de ce plan, de cette vidéo. Là, le négatif prompt, c'est ce que vous voulez pas qui apparaisse. Ici, le seed. Là, le nombre de steps, il est à 25 d'origine, mais ça passe très très vite. Mais même à 100, ça passe très très vite. Donc vous faites des tests, mais 100, c'est vraiment très rapide aussi. Ici, j'ai descendu, j'ai été à 8 d'origine. Moi, j'ai que des plans de 5 secondes, donc j'ai mis 5 secondes. Et on clique sur envoyer pour pouvoir lancer le rendu. Et là, du coup, on va en écouter ensemble le rendu. On est bien. Du coup, je vais vous montrer un deuxième plan. On va aller chercher du MP4 parce que j'ai fait la vidéo tout à l'heure, mais là, je suis en 8K. Du coup, ouais, je sais bien, tout le monde s'en fout, mais c'est pour être vraiment sûr et vous dire que là, ça faut pas le faire. Même cela, c'est 9K. Donc, bien sûr, l'IA là, alors ça passe, hein, sauf que si je vous fais visionner le plan, il est moche, quoi. Donc, bon, pour mon montage, on s'en fout, mais pour vous, pour la vidéo, c'est dégueulasse. Donc, du coup, je prends les plans, mais en MP4 que j'ai. On va prendre ça, c'est très bien ça. Ah bah, ce plan-là, ah non, mais c'est un move. Allez, ce plan-là. Voilà, il y a deux bateaux là. Donc du coup, on reprend DPL, on lui dit que du coup, on a deux bateaux de pirates. Deux bateaux de pirates qui naviguent en pleine mer. Pendant une tempête. Tempête, c'est une nouvelle façon d'écrire tempête, moi. Alors, voilà, du coup, on copie, on CTRL C, on CTRL V, on est sur 100, on est bon, et on envoie. Donc du coup, là, il a terminé, on va écouter ça ensemble. C'est plutôt pas mal, on va le mettre en plein écran. Voilà. Je trouve qu'on est pas mal. Je dirais même qu'on est plutôt pas mal. Donc ensuite, en ce qui concerne le texte ou audio, donc ici, vous tapez votre prompt. Donc je vais laisser le même prompt pour voir au niveau son. Le négatif prompt, bon, on peut mettre qu'on veut pas de musique, mais on va faire ça pour dire qu'on fait la même chose. Ici, on met sans étape. On va faire 5 secondes.
et on envoie. Même principe, sauf que là il va faire autrement. On va voir la qualité, mais il va faire autrement. Et après, image to audio, c'est... ah, il a déjà fini, donc il va quand même plus vite, hein. Pas convaincu. On va le relancer une deuxième fois parce qu'on n'est pas convaincu. On va mettre 25 étapes aussi. On va le laisser d'origine pour voir. On va passer un seed à 0. Et la guidance, après ça dépend. Je vais peut-être lui mettre un peu moins. Voilà. Ça c'est pas mal. Ouais, ça peut passer. On va l'enregistrer. Ça peut passer ça. Voilà. On va faire une petite guidance à 20, juste pour voir comment il déconne, soit si 20 ça déconne ou pas. Donc ouais, donc il a une guidance plutôt sensible, hein. Va falloir éviter les guidances trop importantes. Je vais essayer 2 du coup, le chrono. Donc du coup, vous pouvez le laisser à 4, il n'y a pas grand changement entre 4 et 2, mais après, ça sert à rien de monter trop haut. Image to vidéo, donc c'est le même principe, sauf que là, on va remettre du coup le même prompt, CTRL V, ici on va mettre musique, et puis on va laisser à 25 étapes, 5, et on va mettre 5 ici. Là, on va mettre une image. Allez, on va prendre une photo assez explicite. Allez, ça c'est explicite. Voilà. Et on va voir ce qui va nous pondre comme morceau. Ok. Alors on va changer le prompt 2 secondes et on va tenter de lui mettre qu'il y a des éclairs. Alors, on va voir ce que il va nous pondre. CTRL Z, CTRL C, CTRL V, et on renvoie. Ah oui, il va beaucoup plus vite, hein, là. Il n'y a pas du genre à regarder, là. C'est pas trop mal, ça peut se garder. Ça peut se garder. Voilà. Donc du coup, moi je suis pas du tout mécontent, hein. J'ai fait pas mal de plans avec. Alors du coup, bien sûr, c'est que des plans en 8K, donc bien sûr, ça galère avec le stream, ça galère avec tout. Mais pour les sons en eux-mêmes, comme je voulais vous montrer, hein, c'est quand même très propre pour ça. On est quand même dans l'ambiance, hein, ça passe. Ça écoute ce qu'on dit quand même, quoi. Voilà. Et le vent que j'avais fait, alors ça c'est du MP4. Voilà. C'est très bien. Et là c'est les petits osios. Voilà. Donc ah oui, j'ai fait aussi la petite jungle aussi là, que je vais vous montrer. Voilà, donc c'est pas mal. Donc du coup, pour l'avoir essayé, franchement c'est vraiment sympa, c'est rapide et ça fait le travail. Sur ce, je vous fais un petit poutou et puis on se revoit pour une autre vidéo.